Halo teman-teman, kembali lagi di channel YouTube Daily Tika Studi China. Hari ini apa kabar teman-teman? Semoga teman-teman semua di sana selalu sehat, dilancarkan rezekinya. Yang lagi sakit semoga cepat sembuh, dan yang lagi ada urusan semoga urusannya selalu lancar tanpa hambatan apapun. Teman-teman, hari ini adalah hari ke-10 suamiku menjual makanan Indonesia di China, dibantu oleh saya. Hari ini kami akan menjual ayam Kentucky, puding, apalagi bakwan jagung dan taraju. Juga taraju, karena taraju ini banyak sekali yang cari teman-teman. Kayaknya taraju dengan bakwan jagung ini saya akan jadikan menu utama, karena yang dua ini selalu ditanyakan setiap hari sama orang-orang. Di sini baru jam 3:30 sore, tapi suasananya itu gelap teman-teman, karena mungkin sebentar lagi mau hujan, tapi kita berdoa semoga hari ini tidak hujan agar jualan kami lancar, pembeli bisa datang begitu. Nah, langit di belakangku itu gelap. Dari tadi kita mendengar suara-suara guntur. Sekarang kita mau langsung angkat makanan-makanan yang sudah kita buat. Mau diangkat langsung ke gerobak sini. Ayam, tepung ayam, air. Untuk ayam Kentucky-nya di sini kita sudah siapkan ayam yang sudah dimarinasi memang pakai bawang putih, jahe dan bumbu lainnya. Lalu di sini ada tepungnya dan juga ada air. Nanti kita buat ayam Kentucky-nya itu di tempat jualan. Ini pudingnya warna ungu campur warna pink. Tarajunya tadi yang buat mama dan suamiku. Sayangku sudah bisa buat taraju. Taraju, ini enak sekali. Sudah bisa buat? Deh, sudah bisa. Makanan yang akan kita jual hari ini sudah ada semua di gerobak teman-teman. Mulai dari taraju, bakwan jagung, ayam Kentucky dan juga pudingnya. Pudingnya kita buat segini dulu, nanti kita lihat ke depannya kalau semakin banyak yang suka puding, nah kita buatnya juga akan semakin banyak. Sekarang kita mau langsung berangkat menuju tempat jualan. Semoga jualan kami hari ini lancar, laris manis. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo sayangku berangkat. Sayangku sudah hujan nih, langsung deras. Oh, sudah hujan. Bagaimana? Tunggu. Tunggu. Tui进去. Sudah hujan. Teman-teman, di sini sudah hujan. Ini harus dimasukkan. Sudah hujan. Ini apa? Teman-teman, hujannya sudah tidak terlalu deras, jadi kita mau langsung berangkat menuju ke tempat jualan. Ayo teman-teman. Ada air teman-teman, jadi kita lap-lap kembali supaya kering. Cuci ya, biar cuci. Cuci. Hari ini bukan cuci, ah, bukan mie pan. Oke. Teman-teman, sekarang kita sudah di sini, mau taruh minyak, boleh dulu. Taraju, Indonesia 的 Taraju.
红薯做的，红薯。红薯做的。对对对，地瓜做的。Teman-teman, sekarang kita buat ayam kentakinya. Ini ayamnya saya sudah marinasi, mau langsung kita celup ke dalam tepung yang ada di sini. Nih, kita nih. Yang ketiga kita tekan-tekan seperti ini menggunakan jari-jari. Tarajunya sudah matang, teman-teman, kita langsung angkat. Goreng bakwan jagungnya. Untung hujannya cepat berhenti, teman-teman. Cece, boleh bahasa Indonesia ke? Tidak. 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 Cece,来了。 什么？姐姐，橄榄球是什么？这个，红薯的，对吗？给了。好，谢谢。昨天我们早上买的。谢谢。对。那个橄榄球是这个。这个是红薯的。 这个可以吃，对对，可以吃。三个玉米跟五个红薯吧。好好，谢谢啊，banyak sekali。这个五个，可以吃，好吃吗？这个我们印度尼西亚小片的。 这个三个，七。
没事，几片就好了。这个饭一起吃好吃，没事。已经给了哈。啊，谢谢啊。这个送给你啊、哦，这个一个。什么？这个送给你啊。为啥你们今天？是你。大方。这个。嗯。好，谢谢啊，拜拜。要打篮球，我手做的。他们印照你自己做哈？对，我们都是自己做的。哦，印照性做的吗？嗯，对呀、啊。干嘛？那个一块钱好吃、嗯、这个放盐的嘛，对对，肯定放了一点了 啊放盐的好吃、嗯、一块钱啊、哦、奶奶这个可以吃啊，这个可以吃、啊、这个是什么？这个是不要吗？好吃啊，这是印尼印度尼西亚的虾片、啊、两块钱了，又两个了。哦，要两个是吧、嗯、好的，要背两块钱啊、哦、好，谢谢奶奶。哎，还有大鸡腿。哦，好的。就是大鸡腿很好吃。来，这个吧。中间那个。好的。拿着吃还是拿袋子？拿着吃有点烫，我给你拿袋子。你好，看一下啊。嗯，对呀，拿好了，汤哦。嗯，哪一个？布丁，两个打篮球，脆皮鸡啊，好的。这个是这个红薯，我要个鸡腿，可以，要两个这个，这红薯咋卖的？这个一拐一块，对，啊，印度尼西亚美女那是嫁到我们这里的，你有没有男朋友？啊，人家老公都有了，有老公没有男朋友吗？我老公去一下。我知道你有老公，有没有？过来，男朋友。过来，男朋友是什么？男朋友就是再找一个老公。不可以的。找两个。我要个鸡腿，再拿两个那个。好。多少钱？九块。我怎么着？九块啊！我先把钱付到了啊。好。把你的泡过来啦。这个是婆婆。对、哦、你叫妈妈叫婆婆妈妈、哦、妈妈叫妈妈亲一点啊，到这里好不好、嗯、好啊，很好，妈妈很好的。我炸几个，炸几个，这个这个素了，妈妈我拉一下。尝尝那个吧，可以吃，这个可以吃，可以尝，没关系的。这个我们印度尼西亚，就是炸的那个，这个还有红薯饼啊，红薯，就这个呀，对，我来付了，对吧？可以吃，尝一下没关系吧？还行，这个我们印度尼西亚的，妈妈书记。这个明天买，今天就给尝一下，没关系，是没事。刚才一个人拿了两块钱的啊。你想，如果想买拿多的话，也可以买的。嗯，拿一点。拿两。那个打篮球啊？
哎，梁子，你怎么把你媳妇拐到咱中国来的？啊，我们怎么拐的？我在那边谈恋爱的时候，我们到那边打工吗？我怎么看得出来？不是，这么漂亮的被你拐过来了。哈哈哈哈哈！这个一拐见一个，姐姐。南瓜的哈，不是，是红薯。那是玉米的，那是红薯的。这个是你刚才说是怎么做的？玉米。玉米。我拿一个试一下吧，我帮你拿。找爷爷吗？爷爷。我拿个袋子给你。你不 happy 吗？我看一下，这是什么？这个是布丁。就来一杯，因为你吃一杯是吧？鸡腿。啊，鸡腿还有一个，对，有两个，七块钱一个。过来一个，好的，拿着，花钱一杯，三块的沙片，对，我们从印度尼西亚带过来的。今天有这个打拉酒八罐玉米，还有这个布丁，还有一个脆皮鸡汤还没做好。对，那是鸡炸鸡腿是吧？对，脆皮鸡炸鸡腿。刚才做了几个，卖的差不多了。这个是玉米做的。这也来一个，好的，给小孩吃。等一下，可以大概五分钟就好了。我看小孩他要我叫他自己。好，好的，好的。哇，亲哥，那个一块钱一个，大家就免费吃啊。嗯，这个吃可以。虾片，谢谢哈。该我来五个。好的。这个是多少钱一个的？一块，这个也是一块钱一个。原来我以为你是两块，我都给你两块的。啊，有给我两块，我这次我送给你一个，加一个补一个，不是送，补一个，这个有点黑了。这个五个啊。布丁，布丁是什么呀？布丁。布丁啊。对 对, 对，我们的布丁。然后这个是袋子吗？爸，拿两个饼，拿两个那个饺子，四块钱是吧？嗯，好的，对，4块钱。印度尼西亚的看什么味道？对，看一下，非常好吃的。你要的两个啊、哦？这是印尼虾片，那个我吃了。哦，吃了。慢走啊！拿这个袋子来。好的，别拿了，走了，不管它。辣多一点，多拿点，没事的啊。啊，这个吧。拿这个还是这个？哦，好的。我老婆是说话还是有一点不标准。感觉好像外国人啊。就是外国人。啊。对，是印度尼西亚。哥哥知道印度尼西亚吗？知道吗？嗯，这个怎么不知道？慢走啊！看一下，ada nenek dengan kakek datang romantis berpegangan tangan。哦，今天没有，我们今天没有做米饭。
没有这种。啥子印度尼西亚的？这个是沙拉酒，这个是八块印尼，这个红薯做的。禁烟，禁烟的，不能这种。这个是红薯做的。怎么买？这个一块钱一个。这个很好吃，再买。啊，好吃。还要买呢，那个。买三个呀。买三个呀。这个要几个？买三个。好的。这个特别好吃啊。好吃啊，我刚刚买了两个嘞。我吃了没有？又买哪个？鸡肉、铁棍鸡这个。这很好吃的。这个拿几个？又红还又个，我都不三个，这个三个。嗯，好的。要的哦。嗯，好的，收到，谢谢啊。哦，这个很好吃哦，我都吃过那边。都去去，没有那个这个。那么好吃，这个有点烫，刚刚出来的啊，需要小心。他是他是怎么发现你们这个那么好吃？这个玉米饼，那边那个那是干的，对，鸡腿脆皮鸡。这个炸鸡搞得挺好的。叫做东莞、中山、珠海、香港、澳门，哪里都没有这个好吃。哈哈哈哈哈！好多地方啦，这里是六块钱啊。这个六块钱，我找您四块。去做晚上。嗯，我们有时候会换。我买不好吃，我不回头了。那找您四块啊！我老婆做这个真的。你老婆哪里的人啊？印度尼西亚的。印尼啊。对。奶奶知道印度尼西亚吗？知道啊。啊，那边你没有到过。知道。知道。啊，一个到过我的。Teman-teman, gorengan kami tinggal sedikit, ayam kentucky tinggal 1, bakwan jagung tinggal 2, taraju tinggal 2. Untuk pudingnya tinggal 3. Tuh. Lalu kerupuk di sini saya goreng lagi tadi untuk para pembeli coba. Tadi saat pembeli sudah coba katanya, berapa itu dijualkan kerupuknya? Kami bilang hari ini belum jual kerupuk, nanti jualnya besok. Ani ha. Nanti kita akan bungkus kantong plastik. Ya, sudah ada 3 了吗? 对,
的吗？哈尼印尼酒吧布朗，说的哈比斯。Tinggal puding satu. Bakwan jagung, taraju, dan ayam kantaki habis, teman-teman. Sini ada satu saya sudah simpan, tidak bisa malam kumir. Bakwan jagungnya ada satu, tapi sudah agak gosong. Kita tidak jual kalau sudah warna seperti itu, teman-teman. Ayo pulang. Yuk. Ini biar nanti Momo dan Feve yang makan. Tinggal satu pudingnya. Teman-teman, kita lihat reaksi Mama, Abil, dan juga Feve kita pulang cepat. Sayangku, Mama sudah tahu tidak kita pulang cepat? Ya, tidak tahu. Ayo kita lihat ya, apa Mama bilang. Mama dan anak-anak ada di dalam rumah, teman-teman. Teh, mai wan lah. Ni shang ji mai wan lah, jintian. Teh. Momo, mama sudah pulang eh. Teman-teman, sekarang kita sudah berada di rumah. Tadi itu mama kaget melihat kami pulang jualan begitu cepat. Karena memang hari ini cepat banget. Jualan yang kami jual itu lumayan banyak ya teman-teman. Ada berbagai macam jenis jualan. Dan hari ini juga sempat hujan. Cuaca gelap sekali. Kami kiranya akan hujan deras sampai malam. Sekarang waktunya kita untuk menghitung berapa uang jualan hari ini. Kita mulai hitung dari WeChat ya teman-teman. Untuk yang ada di WeChat, kita mendapatkan 177 yuan. Lalu Sehupau 18 yuan ya. 18 yuan, WeChat 177 uang cash, kita langsung hitung. 5 6 7 8 9 10. 60 pas, teman-teman. Hari ini kita dapat uang cashnya 60. Kita langsung jumlahkan berapa semuanya. 177 ditambah 18 ditambah 60. Wow. Wow. Hari ini kita dapat penghasilan 255 yuan. Alhamdulillah. Saya tuh senang sekali teman-teman. Suamiku bisa dapat segini. Kita menjualnya itu tidak cukup setengah hari. Kita menjual hanya di sore hari. Pada saat orang lagi mencari makan malam begitu. Kita jualannya pas jam begitu. Dan memang di kompleks ini orangnya itu suka dengan gorengan. Makanya gorengan apapun yang kami buat pasti laris teman-teman. Mereka sangat suka dengan gorengan. Walaupun ada sebagian orang yang takut makan gorengan. Katanya takut panas dalam. Nah, untuk video hari ini sampai di sini. Terima kasih banyak telah menonton dari awal sampai akhir video. Semoga teman-teman semuanya suka dan terhibur dengan videonya. Untuk teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa di-subscribe channel Daily Tiga Sun di Cina. Agar channel kami semakin maju, kami pun semakin semangat untuk menghibur teman-teman semuanya. Terima kasih banyak atas support dan dukungan dari teman-teman semuanya. Semoga teman-teman semua di sana selalu sehat dan selalu berbahagia. Selalu tunggu video terbaru dari channel kami. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.